Jotono phaikha ha tei lamsok phio ani vlog o, hingke tinini vlog hingke naitongdi bahai bahai phunuknai nirokno hingke tabuk hingke ang mui songwi tongo wokha bai, wokha bubuk ta mangsoni bubuk. Matlab wok bubuk wngkha ta. Wok bubuk bai miya kwrasa khe hingke jambi bwlai kaisa sara soi khan rosongwi songwi tongjak. Hingke tinini vlog khe naitongdi je paiya sakhe tei kaisa norokno hai sa muchugo ani 1K kai pailak ha norok ano aswk khe hamjagwi support khaimani bagwi hambai jotono. Ano aswk khe hamjagwi 1K karobamani bagwi hingke malai khe chocolate jono kolsa kolsa komla chocolate no bwsa rwbaini hai se ta wana baidi. Hingke tabuk mui bo mojak nang tongo hingke nirok naitonglaidi ta je paiya sak hingke nirok like rok bo kisa khai rwlaidi ani vlog no naithokjak khe naithokjak khe bo khai rwlai phidi naithokni hingke like khai rwdi naithokjak khe bo naithokjak hingke khai rwdi. Mui sakhai rwna bagwi awa hului tongo. Bos kwdwma huljak kha. Awa lok, awa rok hula se rwngya hwnba ba, dwk jalak masta sasti khe. Wok sa soitan wngmani sinaigra de. Hakhe se war pai doglama doglama san. Bai khaiya. Nwng bai khe nok sini tong sini bo doglama phukjak rok khe siburu bai sukjaknai hwnba le tabuk ba. Soitan. Moni se soitan wngkha kisa onek lama phano sere seta. Seta pita wok nok rok sujaya kho. Time bi belai kholnai phaimani si. Wok no nai naigra malaya de khamba. Nai mas naigra di. Dogar se pura. Wa sigwi pai pai ho. Bujak de hernang soitan wngmani. Kok sara ma si siya se. Bwtwi kama kwrwi jalma hale. Sa hambai mani yong torong ni oro ni. Hate hate si kotor re o mo dol ni o tong sa te te bai kotor jat. Sara sa ang rogi majak tong ha, rogi matlab. Mane nok rok kisa problem wng tongo haini bagwi video tikhlai maya. 1K kamani khatungjak hai phano mwtwi rok koplima tongjak hinkhe ba. Nirok bai malai phai maliya tini hinkhe malai phai phila ha haini hai. Ani bolong hai wng tongwi omo phai maliya wng tongo do. Tabuk khe chwng beng thangwi tonglai. Susrang berai tongnai thanglai tonglai mani. Hinkhe ani tete bo phaijak berai ani himya aphuru ta khe ba. Susrang sara se berai tonglai sini phai ha phai hambai. Thanglai mani ta. Khe nai tongdi je paiya sak sini vlog no. Mon bai khe phailiya. Ta lo lo ni bini bai phailiya ta. Sini mai moi tong ha. Sini mai hamani aswk sini hako. Yang digi Maharani side digi rok le mai hamani pa lo kan. Jam ma jam sini taklai kisa chole lai ma ho do. Kije paisa nai choni je phunuk masa phunuk nai tini vlog bahai rok nai siya kho do. Hita tuluni tong. Buma bumsa phunuk. Hakhe se thanglai tonglai ta tuluni tong kona ma boni jaga. Chwng tabuk dogan ni phailai dro tini ras mela haini mangwi chwng khe mela thangya haini mangwi mai muisunga nai tongo. Tak muisunga laini tak dogan ni sok bai dro ama torok kwrwi ba nogo. Berai thanglai ta ha omo digi. Takma sora digi hinkhe ba. Ante de berai phaijak hinkhe ba mui tok yathek pai tei phaimani no sungani nailai tongkha nai tongdi. Toma toma tei phaikha dogan tei boro dogan thang phaimani. Hinkhe sunga sini. Bwkhnai se bro tini ta horo bokhorok suina hinkhe ba bwkhnai bang yakho. Tatulu. O Tatulu. Mui song tong tei mo tomato, mo khe tok yathek, ang tok yathek tamo thokjak. Norok sero thokjak bai sabai le kisa. Khwnai se lang kho. O khwnai ya. O lai phang ni khe omo khamani sobai khamani. Tok yathek no tabok soga nai tong. Sogwi nalai gra na. Tini ni vlog hinkhe aswk pailai sinai, hambai jotono ani video pairwi naimani bagwi.